Bangladecór zobinor mazé hodún hízra musolman bairi. Kiyólla hoó faro né? Guccá no óiyo mar ador báiye. Gura gura habos hodún likíyore, falanar bisar sai, dosánar e sai, e sai, tuáñra ín ki cúru goijjó de? Tuáñrar baf mar kolom mori giyé goi, Mog Bormar gutá háite háite háite. Arkanor zobinor mazé Mog Bormar lati gucá háite háite tuáñrar baf mar kolom mori giyé goi. Tuáñra ehón uçódde juan ókkol, Ruáingar yut ókkol, ónara fotibad gorá cíko, ónarar kolofore mari no félaiyó. Fotibad goríba, endila fotibad goríba. Tuáñr mukóre duniyar sámne aníyore fotibad goríba. Sur goríyore fotibad no goríba, sur gorí fotibad goródde óile suror abas íba honikka no fúne, honikka no deké. Zibá Bangladecór zobinor mazé mosola soler, nam dóri no hoiyúm. Manúic íba zodi koumolla ham no goródde óile, tuáñra Bangladecór zobinor mazé edún yut ókkol asó, juan ókkol asó, 24cán kemp asé buli hoór. 24cán kempottú ekku dine ek abase ónara fus ókkol goró, fólana macor, fólana eto tarikka, fólana zaga yíanor mazé añára ekkán dhimand goijjúm, noóile manúic íbare añára sai, noóile manúic íbare añára no sai. Mone raikkó, ekkán góror mazé zodi uggúa zimmadari no táke dóile, gór hían elomelo ói zagói. Yían yó fura koumottú uggúa lidarcip hámaká añárattú zurulot. Lekin ze lidar nizor sinta no goré, nizor femili sinta no goré, nizor koumor sinta goré, nizor koumoré hoto asanor sáte, hoto hára nizor raitore loi di faijjum hoódde sinta goré de, éilla lidar añárattú bicí dorhar. Zibá ehón Bangladecór zobinor mazé Mackor Dil Muhammod sáb, zibá lidar kualar, íba zodi sóiyi rastar mazé nái de óile, ónara fottí ekzone Ruáingga yut ókkole ek abase ónara dhimand ókkol goró. Ar no, íba zodi sóiyi rastat asé de óile, insán hoóde íbar laifor mazé bout kissú golti óit fare. Íba yar age golti goijjé ri, yá zodi muúmor zindigir mazé zodi íba nizor koumolla zodi ham goródde óile, manúic íbare tuáñra cúzuk do. Mackor Dil Muhammod hoóde íba aññí Allah gorí hoóde aññí no siní hoçiyar. Lekin añárattú hámaká lidar uggúa dorhar. Ze lidare raite dine gúm no zaiyóre nizor koumor sinta da fikir goré, éilla lidar añárattú dorhar. Ar Bangladecór zobinor mazé mor adoror báiyain, ónara surasuri goríyore honó hotá no hoibá. Ónara Ruáingga yut ókkol arekkán decór mazé híjrot goríbolla cesta no goríba. Ónara ziín elóm hásil goijjó, zibá añárattú juda ói giyé goi, Mackor Mahamudullah bái, íba ziín raite dine gúm no zaiyóre mehénnot goríyore, nizor baf mar foicá hóros goríyore, nizor foicá hóros goríyore, mehénnot goríyore íba elóm ziín hásil goijjé, íba zaga mozin estemal gorí no zane. Íbattú aziya Malaysiar zobinot aiyóre íbar foranoré diya no foitto, doriyaye íbar foran lon no faitto. Íbaye ze elóm hásil goijjé, e elóm ín zodi fura duniyar muúntu zodi íbaye zodi zahir goitto, fólana maincé añáre éilla dómki der, ó Ruáingga yut ókkol tuáñra nizam mari no táikko, zodi ekkán abas dito, íbattú honó hálotor mazé doriyat aiyóre íbattú nizor janoré diya no foitto. Yían yó muúmor zindigir mazé mor adoror báiyain, ónara aiyódde báiyain ókkol, ónara honó hálotor mazé dáiyore ar zone dhoraiyóre arekkán decór mazé híjrot goríbolla cesta no goríba. Tuáñttú zeddúr cokti asé, yían loiyóre tuñí batel ókkolor loiyóre mukabela goró. Batelor cámne matá íba no zukaiba, matá íba siríf zukaiba de, ze Allaye duniyar mazé fathaiye, hé Allar cámne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain ókkol? Acá gorí onora bála asón. Te aijja onorar sámne aññí endilla hodún dami hotáre share goijjum, ze hotágin onora yar age fúinno ki no fúinno aññí hoi no fari. Te no fúinno de óile fúniba, zodi fúinno de óile onora ar kissú thaimor hossá gorí añár hotá inare onorattú hajot de óile ki no bóle saiban. Buijjó né? Te thík asé, onora video first to last fúniba, fúniba, zar zone fúnibar lai cúzuk gorí diban. Te ehón mul hotár mazé hoitó sailé, añárattú Rohingyattú hátiyar dóriya party asé de, ehón sairgúa. Thík asé? Te sairgúa partiye, tarár uottú gom zigom nam diyé de, fottí gúaye Rohingyare loi ki goijjé nam diyé, Rohingyare sóli buli hoi nam diyé, Rohingyar azadi hásil goijjé buli hoi ki diyé, nam diyé. Yián hono nam diya hoó de mon zattún zattún zendilla mone hoó héndilla dit fare. Yián hono etó matter no. Thík asé? Te ehón abala sairgúa gurufe haz gorédde Rohingyare loi. Tará gurúp nam diyé de, baárer honó taráttu ki nái, manúic nái, ózet manúic ín hoçiyar manúic, añára Rohingyar manúic, añára Rohingyar fuain, thík asé né? Toi Rohingyar fuain óile abala lidar ókkol, neta keta zin asé, neta asé de, ín onorá tákon. Abala añára Rohingya zin niki tun din gorí, zin foicca fuain ókkol hátiyar dóri Arkanore, Arkanor mazé haf gorí faijjum, ítarare héçai. Mor báiyain, añí onorár hañsé ar ekkán sual táki zaibói. Lidar ono lidari gorér, tiya hamaibolla sar. One yó dekór, añára yó dekír. Añára sairgwá gurúfor bútottún hér bútore kissú báiyain de tiya hamaibolla buli hoó lidari gorér. Onorá dó añáre beci tiya hamaibolla ki gorér de, tará ekkán rasta lodde. Dec bidecor mazé kuthá háti banibo, Bangladecor kuthá háti banibo, kissú tiya foicá loi tarár zorurotore fura goribo. Yián. Toi tui edde ki goijjum? Tuáñr edde añárar nam beci, tará to tiya hamai loi félaibo. Tui edde añí to duniyar muúntu kalar boni zaiyum boi. Allar hañsé de kalar boni zaiyum boi. Tuáñr koum to dóngco ói zargói. Tui hátiyar de zodi tohóra tui tiyalla buli hoó hátiyar no dóro. Tui hátiyar de zodi tuáñr koumor azadire tuwaibolla, tuáñr maa boinore zulumor bodolare loibolla, tuáñr din Islamore Arkanor zobinor mazé basai rakíbolla buli hoó. Thík asé mor báiyain? Tar baade hoó tuáñttún tuáñr lidaror hañsé ekkán sual táki zaibói de. Tuáñr zibá lidarcip, tuáñr zibá komandarcip asé, híbare tuáñttún hotá hoibar furafuri ejazot asé. Tui hoiba de abala, tuáñr hotá mani añára bout añárar thaimore borbad di félai. Abala thaim ar borbad no diyum. Tui zodi si Arkanor mazé jihad goríbolla hoó, añárare tuáñrar sáñti sitra banaiyó. Sáñti banai hoilé abala sáñti bana fore. Onottú zodi si añárar sáñti lagot de óile, añára Bangladecor refugir kempot honó sáñti añára no boniyum. Abala sáñti boniyum boi nizor decot. Nizor maa boinore beci zulum gorer Arkanor zobinot, nizor dórmore mitai félar Arkanor zobinot, nizor maa boinore Arkanor zobinottún furai félar. Aijja 9 bosór foijjonto añára beci zulum hái félai. Abala tuáñr lidarcipore tui hon. Ze gurúfot asó, hé lidarcipore hon. Añí ARSA or mazé, ARSA or mazé añí hás gorí, añí ARSA or lidarcip loi añí hotá hoiyum. Añí hotá hoiyum de Bangladecor refugir kempottú zin niki ARSA or sáñti fuain asé, bekkún tuli félo. Tuli bas Arkanor zobinor mazé gelo. Tui abala tuáñr lidarcipore hon. Tuáñr lidarcipore hoó de refugir kempot honó lidarcip, honó zimmadari, honó komandari kissú dorhar nái. Yiánor mazé tui añí lidari goille honó ar tuáñr honó dam nái. Arkanor zobinot gelo. Arkanor zobinot geli baade tuáñr lidarcipore hoiba de abala lorai goijjum de. Moijjum de, moijjum, aijja moijjum, haliya moijjum. Mora hoibe na, tom ki noi. Honó hotá do noi. Aijja tui górot tákile moriba, tui jihad goille moriba. Mora hoibe na, añára Rohingyalla buli noi. Fottí uggwá zatottún duniyaittú zagói foribo, duniyaittú zaite tui tiya hamaiyó, foicá hamaiyó, honó ekkán itihas onorá fúinno né. Tui moijjó, tuáñttú lak lak tiya asé, biliyon biliyon tiya asé, 20,000 tiya, 5 lak tiya, 6 lak tiya mobail asé, tuáñttú 10 lak, 10 kani zobin asé, 10 goru asé, honó uggwá goru, honó uggwá mobail, honó 1 lak tiya tuáñr hobor cítar mazé di faijjé de bóle honó itihas fúinno né onorá, no fúno de né. Tui ki abala no fúno de, zodi se ói, tuáñttú tiya hamaibar honó dam nái. Tiya ibar honó muillo nái. Tuáñttú tiyar muillo tákibo, tuáñttú dec tákito buli. Tuáñr tiyar muillo tákibo, tuáñr azadi faita buli. Tui azadi faibolla, tuáñr dec faibolla, tuáñr lidarcipolla hotá hoi, tuáñr sáñti fuaindolla hotá hoi, Arkanor mazé goli. Fottí ek báiye ek báiye ek báiyer hásoron no rakí, ar ek báiye ek báiye honó gufoniya ducmoni no rakí, fottí ek báiye milamici gorí nizor azadire hásil goríbolla buli cesta goríba buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.